Abanye benu bayitshela ukuthi i-content kanje mangaveli ama-update kaKhuzani ingoba sibe singafuni ukuthi senze amavidiyo. Cha, ukuhlanganisa le information njengoba nje incane kangaka ithathe more than 2 hours ukwenza nje le page eli-1, because kumele ubale i-album ku-YouTube, uyibale ku-Spotify, uphinde ubale uhlanganisa iy'ngoma ukuthi siyi-platinum. Kodwa-ke lokho kuyodependa kunini ekuthenini-ke amavidiyo-ke nelo niwabuke kanjani. Right, sabo sanibikelela Fastfood TV, sibuyile sokhuluma ngomnumzane-ke uMpungose once again ukubheka umsebenzi wakhe ukuthi sewahamba waze wafika kuphi. Right, njengoba sibonayo laphana inhlahla-ke iza nebhadi album lokhu yaphuma-ke nge-21 kaNovemba 2025. Suke sithi nje ukubheka emsebenzini yakamuva Khuzani aseyenzile izolo ukuhamba kwezolo ingoma yakhe ethi abanye bayaphika ingoma yesi-12 ukuthi-ke ihlanganise imiliyoni kwi-album-ke esinengoma eziwu-20 kodwa saziwu-21 phambilini ike yenza 1 million views laphana ku-YouTube. Eminye imisebenzi-ke ayenzile-ke uKhuzani-ke phambilini-ke sayikhumbula imali yendoda ibisanda kuhlanganisa-ke u-2 million views laphana ku-YouTube. Amanye amaposti afakazela-ke lokhu esikhulume ngakho-ke. Last month-ke ingoma ethi Jola Naye yahlanganisa u-5 million but right now isidlulile ku-5.1 million. Siyawuphuthuma-ke manje-ke umzila because isibheke ku-5.1 and 20,000 ngaphezulu. Isiyashesha kakhulu-ke abantu bayidlala-ke kahle kakhulu leyo ngoma le. Bekuzinto ezimbalwa-ke lezi sifuna ukuyiveza-ke ngalo msebenzi kaKhuzani. Siphinde siyaqhosha-ke kwimali yendoda cala alibule. Cabanga ukuthi-ke into-ke ekanjalo. Right-ke nawo umsebenzi sifuna ukubheka okwaKhuzani lapha ku-YouTube. Wonke umsebenzi kaKhuzani ubusamela lapha ku-29.5 million wama-views namanikana ngaphezulu. Ku-Spotify ubusamela lapha ku-17.9 million, usele kancane lapha nokuthi 18 million. Bese sibheka ukuthi-ke iziphi-ke iy'ngoma-ke ey'sebenza kahle kakhulu lapha. Ngiyabubona lapha ingoma ethi Jola Naye uma uyihlanganisa from YouTube and Spotify ikupha-ke u-7.7 million. Lokho kuyipha i-platinum, siyakuqualifyela-ke lokho. Uma nikinikana naye mawuhlanganisa u-YouTube plus Spotify ukupha more than 5.9 million. Nayo okuyi-platinum ethi qoka kahle mawuhlanganisa-ke u-YouTube no-Spotify ikupha 4.3 million-ke okuyi-gold-ke ishoda kancane-ke laphana ngo-4,000 something ukuze-ke ishaye i-platinum. Ngasensokohlanya-ke ina 3.5 million naye-ke ikwi-gold-ke status ebesithi ithanda mawala-ke ina 3.1 million. Mawuhlanganisa u-YouTube no-Spotify ikupha i-gold plug. Zonke lezi ngoma lezi sezi-certified-ke. Jola Naye uma nikinikana qoka kahle ngasensokohlanya ithanda mawala. Ingoma eyi-latest engahle-ke ithola-ke i-gold ethi umshado-ke wamafa-ke. Uma uyihlanganisa-ke between Spotify no-YouTube ikupha-ke 2.1 million-ke nayo isele kancane-ke ingoma-ke kaKhuba. Right-ke lokhu sifuna ukubheka-ke la endaweni kamaskandi-ke anda kuKhuzani njengoba abantu-ke bazi ukuthi yena kusatrenda izinto zo-March and March zophela umthakathi nongizwe. Kodwa-ke angeke sikhohlwe-ke phela ukuthi-ke sine-mandate ukuthi-ke sivezele-ke abantu iqiniso ukuthi yena kuhamba kanjani umsebenzi kaKhuzani kulabo abawulangazelele, kulabo abawudlalayo ukuze nabo bebuke ukuthi yena-ke lokhu abakwenzayo-ke kungakanani. Abantu abaqhubeke, siyafuna ukubona amarekhodi, siyafuna ukubona umlando uqoshwa laphana-ke kuphi emandaba-ke uqoshwa-ke ama-Blue Nation, ama-Blue Lions. uMr Mpungose-ke uzojabula kahle kakhulu ukubona ukuthi yena abalandeli bakhe bamthandayo-ke bamsapotha-ke kanganani-ke online. Sibonge-ke bafethu umehluko-ke ave ukhona umehluko ngoba phela hlale sixeka umehluko ave ukhona nganza ukuthi uyabonakala kakhulu njengoba ngibhalele lapha nobani uzoyibukela ukuthi yena nethimba lakhe basuke besebenza kangakanani. Kodwa-ke njengamanje-ke iy'namba-ke roughly zime kanje. Salahla.